dengan Ustadz Ansori. Nah, Ustadz ini ramuan apa Ustadz? Biasa kujang mas. Kujang mas dengan campur daun sirih. Daun sirih. Luar biasa ya ramuan dari Ustadz racikannya dengan kujang mas dan daun sirih. Testimonian manfaatnya apa Ustadz sebelumnya Ustadz? Bisa menyembuhkan apa kemarin? Batuk luar biasa. Langsung sembuh. Langsung sembuh ya. Jadi ini testimoni yang luar biasa dari Al Mukarrom ya. Al Ustadz Al Fakir ya, luar biasa. Kita akan coba nih ramuannya. Panas. Luar biasa. Jos gandos ya. Kita akan coba minum ramuan dari Ustadz Ansor. Mantap.